So, right to redress. Katungod naton hin pakig-areglo. Okay. Ay kangalimot naton, may-ada kita three R's, repair, replace, and refund. Okay? So, yun. Diri pwede, basta pagka dinhi ha DTI, kakarawton la namon an mga produkto nga may depekto ngan serbisyo. Pero change of mind, diri po. Okay. So, pampito, katungod maedukar han kanan konsumidor panutdoan. So, ano man it aton bubuhaton? Okay, pagbasa-basa kita han mga kuan, han mga magazine, newspaper, television, bisan aton mga cellphone, pwede naton ito dida makakuan kita han kanan parte han kanan mga panutdoan han kanan konsumidor. Okay? Pag-participate kita, attender kita may mga seminars han DTI, nagkakanda kami mga seminars ngadton mga barangay. Kon ngada hiton mga viewers ni Sir Raul, kon may-ada kita mga namamati, ano, kon maka-encounter mga barangay officials, pwede kamo mag-request, bisan ka mga eskwelahan. Pwede kamo mag-request ha amon nga DTI nga makapagkanda kita hin sugad hini nga consumer education para maedukar iton aton mga konsumidor. So, panwalo, amon katungod maupay o malimpyo nga kalibungan. The right to a healthy environment. So, yana, maging aware kita kun ano an aton mga ginpapalit, ano? Oo, nga makakaapekto hiton environment, labi mga kuan, maka-pollute hiton aton kahanginan. Bisan iton noise pollution, tapos baga, ano pa ini, mga chemicals nga baga danay makakakuan siguro aton kahanginan gihapon. So, dapat ito nga mga, so dito concerns, i-address naton ito nga mga problema. Tapos, himuon ta la an aton share, ano, ha aton environment. Oo, by, siguro, pag-participating or pag-implement han three R's gihapon, ano, an reduce, reuse, and recycle. Kay importante ito para maiban-ibanan iton siring pa, kuan, iton epekto iton pollution ha aton environment. Okay. So, while may-ada kita hiton aton mga katungod, may-ada la kita nga walo nga katungod komo konsumidor, may-ada la kita lima nga mga responsibilidad komo mga konsumidor. Okay, ano man ini nga lima nga mga responsibilidad naton komo konsumidor? So, una, maging ikmat han ngatanan nga butang. Critical awareness. So, aton ini responsibilidad nga komo mga konsumidor nga maging alerto kita, mamakiana kita hitungod han paggamit, presyo, han kalidad han produkto ug serbisyo. So, antes kita pumalit, yun, pangitaon naton an mga ingredients, expiration date, okay? Para siring pa, para diri makaraot ha aton lawas. Okay? So, panduha, action. So, nano it aton himuon ini? Action, kun nauwat kita, like, for example, nakapalit kita produkto nga depektibo, it aton bubuhaton, balik kita tindahan, tapos, kun diri karawton ngadto, kadi kamo ha DTI, pagreklamo kamo. Kay di ngani kita magreklamo, ini nga mga negosyante, pag-aabusuhan la kita. Ano? Tas pag-iinuwaton la kita. So, dapat mag-take action kita. Kay para masolusyonan an aton mga problema nga diri na la hira mag-utro. Okay? Pantulo, pangkadamuan nga kalabutan, social concern. So, as responsible citizen, ano, we should always bear in mind na kun ano an aton mga ginkokonsumo nga diri makakahatag or makakahatag hin impact ngadto hiton iba nga aton mga kabugtoan or especially hiton mga disadvantaged nga sektor hiton aton sosyedad. Okay? So, maging aware po kita hiton. Then, pan-upat, mag-ikmat para han kalibungan. Okay. Responsibilidad han konsumidor nga makaintindi ha epekto han aton kalibungan han aton mga ginkokonsumo. Okay? Tagan liwat hin dungog an mga individual ngan an sosyedad han pangkadamuan nga kalabutan para pagpreserba han aton mga natural nga ginpapangunahan ngan maprotektahan an kalibutan para han sunod nga henerasyon. Ngan an panlima, solidarity o pakig-usa. So, aton ini responsibilidad nga komo konsumidor nga makig-urusa komo konsumidor para maupay ngan mapakusog, maimpluwensyahan han pagduso han aton mga katungod. So, asya po ito. So, ha pagtapos, ano, ini nagpapasalamat kami kan Sir Raul. Gintagan kita hin oportunidad nga maipakuan naton an aton mga katungod ngan aton mga responsibilidad. Oo. So, ig-exercise naton an ini aton mga katungod, pay para kita diri mauwat. Oo, diri kita pag-abusohon han mga negosyante. Oo, kay di ngani kita mag-take action, kita an gin-uuwat. Oo. So, yana kon may mga concerns kamo nga waray ka-address iton tindahan, siring ko pa kanina, bisita la kamo dinhi ha amon ha DTI ngan ngatanan nga mga negosyo center ha bug-os nga Samar. So, para han mga reklamo, ano, may-ada kita DTI official Facebook page. Oo, bilnga la niyo an DTI Samar, ano. Oo, nganin gin-aaghat gihapon namon nga mag-like na la hit amon kuan or mag-subscribe nito. Oo. Mag-follow. Kay para han mga updates or ha mga sugad ini mga impormasyon, didto kita makakakuha. Ngan ha amon hotline, it amon landline, o an cellphone, mobile number, may-ada kita zero, an aton numero amo an 09773507610. So, asya po an DTI Samar Hotline. Ngan an kuan, pagtapos, ano, damo it amon pasalamat kan Sir Raul Velarde nga gintagan kita hin oportunidad nga mapaabot ini naton nga mga katungod ngan an responsibilidad han konsumidor ngada han iya mga followers, ngan an iya mga subscribers. Oo, so, damo nga salamat ngan kunta makakuan pa kita hini sunod, ano. Kon may time pa, Sir Raul, damo pa it aton igdi-discuss parte han more on kanan haton mga konsumidor. Oo. Kay waray pa kita mga price tag. Oh, so damo pa it aton pag-uristoryahan. So, pati business name registration, makakabulig kami to dira. Okay, so damo nga salamat, Sir Raul, ngan ngada han aton mamarati, maupay nga adlaw ha iyo ngatanan.